Iram tui makashābingwui vang substitute eina teokha ina khalatmihaoga. Many of us are worshipping God this morning, this Sunday morning, and some will be worshipping later on in the afternoon and evening. The question that is very important to be asked is this: What kind of God are we worshipping today? You may think that we are worshipping Christ the God. But if you look at some of our beliefs about who Christ is, that may not be the Christ that is found in the Bible. The wise men came, found Jesus, and worshipped him. They gave him gift of gold, frankincense, and myrrh. Gold signifying that he is the king. Frankincense signifying that he is worthy to be worshipped. Myrrh is about mortality, death. They are saying that the Christ that they are worshipping is not the Christ that many of us are worshipping today. What do you think God will do for you this new year? That God will solve all your problems? That God will make you rich? That God will heal you from all diseases, whether it is mental, emotional, or spiritual? If you so believe, then consider your belief in that kind of God, because that is not the kind of God we encounter and meet in Jesus Christ, whom the wise men came and worshipped. One thing is very sure: no matter what our optimism is to begin this year, our problems will remain. Whether that problem is physical, mental, or emotional, they will remain. If you think that God will take all of that away, then you might be worshipping the wrong God. The God that we meet in Jesus Christ does not promise us that He will solve all our problems, make us rich, powerful, give us good jobs. No, that is not the Christ that we find in the Bible. That kind of God is a God that we have created in our own image, our fantasy God. But the God that we encounter in Jesus Christ is a God who says that, yes, you will have problems, but I will be with you. That is a promise that we can be assured of. You will have problems, but you will not face the problem alone. Jesus will be with you. You will encounter difficulties, maybe even near-death experience. But Jesus is saying that death, disease will not master over you because I'm with you. If that is the kind of Christ that we are looking for this morning, then our spiritual journey is starting well. Because our God is not going to make us rich. Maybe some of us, but not all of us will become rich. But you don't need to be rich to be happy. You can be happy, contented, without being rich. God is not going to take away the mountains in front of us. I know many of us who have mountains to climb. But God promises us that we will not climb that mountain alone. Christ will accompany us. Yes, so for some of us, we pray, "God, take away this mountain in front of me. I don't have the energy and the strength to go up. Why don't you take away this mountain so that I can walk on even surface?" Maybe for one or two, God might do that. But for many of us, God will not take away our mountains. God will be with us, leading us up the mountain, and that will make us better persons and stronger Christians. Look into your hearts and search, what kind of God are you worshipping? If it is a God that promises you wealth, money, power, position, reconsider. But if it is a God that was crucified, that was wounded, that was thirsty, that was hungry, then you are looking at the right God. And this God will accompany you. That is a promise that we can be assured of. No matter what our faith is, we can be assured of that, that God will be with us. And one day when we look back, we will know that our faith or God's faith in us was true, was real. January tarik 6 akhama hina Christmas wui kumhei atam hi kupchina. Ithum Tangkhulna 24, 25, 26 sāsālaga kuphao chiwui thili New Year rao. Kha Vareshi kachungchānava akhama hi eina tangda Christmas wui phanit hi sāki kajina. Kha pera maleimana kajiva Christmas phanit hi akhama eina tangda sākha chutila masamphangmara, lanla thāda thenghaora, ya, chieina thāda thangkha ringphālāk eina sākhui china thāda phāmei. Ajawui Bible wui khararchan hi kachangkhatva Christmas wui khararchan maningmana, ithumli pāshok kahai chang. Hiva hiya Jishu kateokha rarkahaiwui khararchanna. Angangnao kapharā, angangnao sāda kapharā chiwui zimikshowui khararchan maningmana. Mahei kathembingna kharā hi, Jishu Khristali rāsamkaphang hi, Jishu Khrista hi zingkum 2 shukhakai sāra ai. Pharāda tharli rāsamkaphang maningmana. Chieina ajawui khararchan hi Christmas wui khararchan maningmana, kha Christmas wui thili rākashokwui khararchanna. Mahei kathembing ali samphangkida rāi da hāngda lei. Mahei kathem hi kayākha rākhala chi Bible li mazangthura. Kha ishi Vareshiwui khararchan athishurda mahei kathem mi kathum rāi da hāngda lei. Mi kathum hila kathāda kathumda pākhuihaolu jiakha lemmet kathum mihaomo. Thākha mi avavana lemmet avava khuirāda leira da phaning china. Kala hibing hi awunga da leira da kaikhanala phaninga. Khiwuivangla jiakha Laa akhum 72, tuizā 10 eina 11 chili yangakha chili awunga kathumna lemmet mira kaji akha laa zangda leida. Chieina mibingna awungabingna awunga kathum rāda leira da phaninga. Kha hi kathum kharā hi awunga kathum maningda leira. Lairik kathem mi kathum. Laga athum hi aruihon ithumna Iran kaho apam shong eina kharā mida leira kathemabing. Iranwui ngaleili dharma zatda khalei hi Zoroastrianism kaho dharma zata. Chieina ashiwui marān Zoroaster na a mathiranglakha marān kahai akha lei china. Kazingramli yanglu, sirā tekhamatei shokkakha marānbing rāpharāra. Ngakaikhang kahai sirā akha rāshokkakha, huikhamipa chi rāra. Da ana mathiranglakha marān mikahai lei china. Zoroastrianism hi ishi Vareshili rarmeiya. Chieina Zoroastrianism wui mahei kathembing hina kazingramli yanglakha, sirā chili yanglakha, marānbing hi karan rāpharāra, matailāk eina huikhamipa hi karan rāpharāra khala da athum hi ngaraipam china. Chieina atam akhali ishi Tangkhul tuili khi hokhala matheithura kha shapshi tuiliya comet da kaho akha hi rāshok chizan. Comet jihaiakha sirā horchamri mei thāda chuilaga, kazingramli thāda khet khavā chi yang, chili comet, chili kahona. Chithāda rāshok kaji thei chieina athum hi ningli huikhame pa chi, khikhala marān mi maningla, huikhame mara, ithumli rāda hāngkahai pa chi rāhaira da athumna theikhuilaga, aram chi chiholaga, sirāna khetvākahai apam chi chili shurvā china. Athumli sirā kathāna, kathānkhami sirā chi ngateiluida leira. Athumna theikakhui sirā chi ngateiluida leira. Athumwui songzā kazat atam tharan chili, athumli sirā akhana thānmida rai. Zoroastrian wui dharma hi ithumwui Bangalore lila leida lei, machungmana, ashiya mi thāda thingkhani thingthum mang iwui theikhuilaga chithāda leira, kateo langsālapai. Ashiwui khorumkhavai apam hi, hi Indian Express building wui shongfa chi makānchanglaga chili leida lei, khorumkhavai apam hi. Ashiwui mi kathi chifukhavai apam hi ithumna shim eina airport li vāra jiakha, Hebbal wui flyover chi kānkhaleolaga yāshong chi, the Silent Tower of the Parsis da zangda leira, na, yāshong pa chi, ya. Columbia Asia wui hospital chi makānlaga, ashiya mi thikahaibing chi chili hai china. Mi machungmana. Ashiwui khare atam tharan chili kathemabing hina Jishu rāpharāhaira kaji hi athumna, mi kathumna rāphai. Kala kharā atam tharan chili seishimli athum marāzangmana. Kajiva Jishu Khristawui seishim chili kapharān chang. Kha Jerusalem Jishu Khristawui avā avāwui shim chili kharāna athum hi. Rālaga Jishuli samphangda atam tharan chi Jishuwui zingkum 2 shukakāda leira kaji atamli athumna khukthi zangda khorummi. Laga lemmet hi kathum mi. Akhana sinā. Sinā kajiwui kakhalatpava awunga sā kaji. Athumna kaphā atam tharan chili Jihudiwui awunga chi khipākhala da phai. Kha hiwui kakhalatpava ma Jihudiwui awunga sālapai, kha ava okathui mi saikorawui awungana da kahāng lei. Bible, Matthew wui kakhalatpava, kajiva hibing hi Gentiles na da. Ithumwui Gentiles wuila awungana da athumna hāngphat china. Sinā chi milaga na awungana, Jihudiwui awunga mang maningla, ithum Gentiles miphu saikorawui awungana da athumna hāngphat. Kakhane khami pa hina angnam nganam kaphā frankincense hi mi da hāngda lei. Frankincense wui kakhalat hi kachungkha lei. Akhana rā kaji Messiah pa chili frankincense mira kaji hi athumna kathei lei. Chieina na Messiah na da kahāng akha. Or maningakha na Varivarana da kahāng akha. Kajiva nathumna theida lei mayangnaobing hili, mayangnaobing hi Varivarali khorumkha athum hi dhup kasā shārda. Yang, angnam nganam phā jida, candle kasā shārlaga, ithum Vareshi kaila candle kasā shārlaga, Varivarali khorumda. Chieina frankincense hiya Varivarawui khokharum atam tharan chili shārlaga angnam chi Varivarali nganam kaphā chi nganam kakasak chili kahāngda chi. Na Varivarana kajiwui kakhalat akha. Bible kathembingna hāngda frankincense wui kakhalat akhapava thangkhamei, theishing kakhuina da hāngda lei. Na thangkhameina, theishing kakhuina da khuitam kasā akha. Kala kakathuma lemmetna myrrh. Myrrh hiwui kakhalatpava, na hi ithumwui yaokahoma, ithumwui thānme. Kala raimi kaji, kajiva myrrh hi arina wo. Ithumli raimi kaji, kaji akha. Kala mirin okpaimei kajiwui ari na hāngda lei. Ithumwui khamā raimi kaji chi na kho. Ithumwui mirin katang mavaila mi kaji na kho. Ithumwui kathānapa chi na kho da athumna Jishu Khristali rākhorummi. Thangkhamei mibing china Herodli makhorummana. Herodla awunga da. Ali rāsamphanglaga makhorummana. Kha Jishu Khristali khorummi. Thangkhameibingna khipāna Varivara, khipāna mikumo kaji thei. Thangkhamei mi kathum, chang jihaosa. Athum kathum hina awungali phākhavā chi Rome li mavāmana. Kaja atamli Rome na sorkarwui capital sāsā china. Rome li mavāphāmana. Kha Bethlehem li, khuwung kateonao akhali athum rāphāi, awungawui awunga chi. Athumli mikahai Varivarana, khi mikahaili jiakha akweng tokli sirā hi yanglaga, okathuili khi shokda lei kaji pālu, theikhuilu kaji Varivarana mi. Vareshi nao maningna athum hi. Kha athumli mikahai talent chi shichinlaga athumna Varivarali phākhuiya. Varivarawui sirā china thānkhuida. Ithum saikoralila Varivarana talent hi miser china. Nawui talent chi eina Varivarali phākhuilu. Nawui talent chi eina Varivarali phākhuikahai thili Varivarali nawui lemmet chi milu. Athumna Varivarali athumwui lemmet mida khalei thāda ithumla Varivarali ithumwui lemmet hi misa. Achon tang hapta chi, ipreiva ini makokchung ungda Guwahati ungkāna, Guwahati chili. Chili ngasotnao akhawui shimli ungphazālaga, church maram khararchan kasā atam tharan hili, a hi Guwahati Ao Bashiwui Baptist Church li deaconess sāda khalei mina hi. A hi Bangalore li, ashi hi hotel sāsai. Nathum sāngda pamkahai, na phaningungda leira. Kammanahalliwuili arui Chubala restaurant da leida khalei hi, ashiwui sāsā china, ashina yorhailaga arui mi khangateina rāsākahaina. Ashi hili pamda khalei atam tharan chili, 2013 li i pastor install kasā atam tharan chili, ashina zathaoki jihaokida ishi church li pastor quarter li ashina mattress akha mi china ashiwui. Mattress chi, mattress chi shichinrālaga achon tang chang masāngranga, November chili chi kha chamhaokida chi mi khangateili mihailaga kathar chi lokahaina. Aruiva shanaovawuina hānga. Ipreiva inili, ikhara ini hi Guwahati li business sāda kum sharang kharāhaira. Hotel la mati leida shi. Business kasāwui ringkaphā kachungkha leiya. Kachotla leipapamma, kha business sālaga chiwui katong, laga ithumwui hotel hi mina mahoda khalei theilaga chi ringphā kachungkha lei. Kha hili lāngda ringphākhamei akha leiwo. Ina deaconess sālaga Varivarali sheba kasā hi, hina lāngmeithuiya. Iwui hotel mati chieina pheisā ungkazangpa chiwui ringkaphāpaliya, deaconess sālaga Varivarali sheba kasā hina ringphāmeithui kaja hāngda lei. Awui sheba Varivarali mida khalei chi, ringkaphā kachungkha ali samphang khangasakda lei. 1905 atam hitharan hili, kum hili, shapshinao akha O Henry, O Henry kaho akhana lairik akha, The Gift of the Magi da kapishok haida lei. Magi bingna lemmet khami kaji lairik akha phokshok haida lei. Lairik hiwui khararchan hi kathākhala jiakha, prei kharni hi leishi ngaroklāk eina leikasāna. Kha lanna malei chi ani hi. Chieina Christmas rārāda lei jiakha, prei kharni hi gift hi khi mamei misikhala da chukmaja phokkahaina. Shapshiwui ngaleiliya Christmas li gift khami hi khangachāna, ashi thāda. Nawui shimkhurnaoli, leikashinaoli, ngasotnaoli khami khangachāna. Chieina khi misikhala, pheisā maleithu. Kathāosikhala, apreivawui kuisam chi mathālāk kaji. Apreivana kuisam chi nganuida khalei eina yokkāhaokida ithumwui Tangkhul tui thākha khuksaoli hentāmeida mathālāk eina, sāng eina, apreivawui kuisam chi mathānai chi. Ramnaobingna, ngasotnaobingna apreivawui kuisam chi yanglaga kahaolāka, masotmi da hānga. Chieina akharapa hina, ipreivawui kuisam sekkhavaiwui vang, sek mathākhavaiwui vang, ina ipreivali riksi khamathā akha mira, da ana chapchui. Apreivana agharali yanglaga, aghara hi pung lei jina. Kha ithumwui pung thāda hili kathāngpa shi maningla, khang awui khaoli phungkazatpa shi, pocket watch da shapshiwui. Da chiya pocket watch chiya khangachā chain akha thānghailaga zat jina, mashimānkhavai da yang, chain akhali thānghailaga. Aghara chiya pung lei ji. Kha chain chi malei ji, thāngkhavai ji. Chieina Christmas ngathor chi, ani chi, gift chi exchange sā chieina, agharana apreivali riksi khamathā akha lomi. Apreivana agharali awui pung chi thāngkhavai chain akha lomi. Kha khararchan hiwui wukkhanangpava, apreiva hina agharali awui pung chiwui vang chain lomikhavai da awui kuisam katatlaga lomi ji. Awui kuisam chi katatlaga yorhailaga agharawui vang chain chi lomi ji. Agharana apreivali leishinahaida awui kuisam sekkhavai khamathā kom hi awui pung chi yorhailaga lomi ji. Kachāng tharuk shini vang kuisam chi thāda masekluimara lei, shuda leihaokida. Kha atam kachāli sekluira. Pung chi shimānhai sālapai, pung kathar lokhuilapai. Khamathāpava leishi ngaroklaga khamipa chili kahāngna wo. Wuklung eina leishilaga shoklaga lemmet khami chi, chili malangluimana kajina. Ithumla Christmas kuphaokida Jishu Khristali khi miusi. Ishi deaconess akhawui aming Leishimi da leida leida. Ya? Leikashila mipai. Kasonao akha Wungmi da aming ai, Wungmi da leida lei. Wungngam, Wungpangkhong chila mipai. Themmi da leida lei. Varivarali nawui kathem chila mipai. Ningmi dala leida lei. Varivarali nawui mining chila mipai. Lanla maleisākha Varivarana nali mida khalei atam chi Varivarali mipai. Or nawui ningla Varivarali mipai. Kha phāmeithui jipava nawui mirin chi Jishuli misei. Amen.